Siamai, docyn fawr am eich am y fideo hwn. Mae'n heddiw y 4 o fis Chwefror 2025. Felly, ni mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i ymgeisio i sefydlu yr model ar gyfer yr dealltrydd cael wynebuwyd oddi o'r Hugging Face fan yma gyda'r enw CogVideoX gysylltnod 2b. Oddi wrth yr defnyddio neu cyfrif yma gyda'r enw THEDM. Felly, beth yma'r model neu rhagdelw hwn yn gwneud yw, mae'n creu y fideo oddi wrth testyn. Felly, fan yma mae gyda ni rhywbeth o'r esiample. Er enghraifft, yr un fan yma, sydd ar gyfer y disgrifiad, mae'n llong pegan, bren, mynelwyd gyda'r ceflinwyd ar gwerthu main ac hefyd gyda'r hwyliau wedi ei gweld yn awyr llithro yn smooth drwy'r carpet fan yma sydd yn moethus ac yn glas fel hwn. Ac ar gyfer yr un fan yma, mae hwn y cymar sydd yn dilyn yn ôl yr SUV, yr heniedig gwyn gyda'r rac a'r to D fan yma, neu'r clwyd neu'r celbren ar gyfer to sydd yn D fan yma. Felly gyda'r fideoedd hyn, mae'n ddim yn gallu genedlaethio y fideo hyd at yr 6 eiliad. Felly ar gwefan o'r Hugging Face.eco fan yma, mae gyda ni yr ardal dan yr pygell o'r spaces neu'r gyfodiau lle ydyn yn gallu profi yr modelau neu rhagdelwau hyn. Felly fan yma dwi'n wedi mewnbynnu y disgrifiad gyda'r brawddeg llun ffotograffiaethedig o'r ci a rhedeg trwy'r bro ar y dydd heulog. Felly, dwi'n wedi ar gyfer yr troedfedd, ar gyfer yr didwytho neu'r enwytho, sef yr inference to infer, sef i didwytho neu enwytho. Dim ond yr un traedfa ac hefyd ar gyfer yr gradd o'r canllaw, dim ond un hefyd ac mae'r hyd yn hyn wedi cymryd bron yr 2 funud i genedlaethio ac mae'n dal yn cyfreithio ar yr hyfoddiannau hyn. Felly mae'n ymddengys, mae'n cymryd ychydig o amser i gwneud cyfraith hwn. Felly, ar ôl dros 3 munud, mae'n dal yn parhau i cyfreithio, ond nid ydy'r unrhyw llun arwand eto yn arddangos. Felly, ar gyfer yr fath o'r rhagdelwau dealltwriaeth cyfredol fan yma, felly mae'n anghred rhyw fath o'r EGPI neu'r uned cyfreithio'r graffig fel yr NVIDIA gyda'r cartyn NVIDIA yn sefydlyd ar y cyfrifiadur. Felly, does dim unrhyw NVIDIA cartyn ar y gyfrifiadur fan yma. Mae gyda fi dim ond yr cartyn EGPI neu'r cartyn graffig oddi wrth Intel. Felly, dwi'n meddwl dwi'n mynd i beth bynnag yn ymgeisio i sefydlu rhagdelw hwn gyda'r enw CogVideoX gysylltnod 2b ar fy'r cyfrifiadur ac yn debygol, dwi'n meddwl y bydd hwn yn methu i sefydlu neu i rhedeg ar ôl y sefydliad, ond beth bynnag dwi'n mynd i dysgu oddi wrth yr profiad. Felly,
Yn gymwys fel yn yr fideo diwethaf, ynglyn â'r sefydliad o'r dracdelw gyda'r enw'r o'r SDXL gystal Turbo. Felly mae rhaid i ni yn gyntaf i creu amgylch rhithiol ar gyfer Python, ac wedyn i sefydlu llyfrgelloedd hyn, ac wedyn i copio cod ac wedyn i'w rhedeg i mewn yn yr amgylch rhithiol. Felly dwi'n mynd i gwneud hyn yn awr. Felly, yn gyntaf i creu amgylch rhithiol, mae rhaid i ni i machreuo i'r pregell ar gyfer yr daflunau ar gyfer yr Python neu'r pregell rhiant ar gyfer yr amgylchiad rhithiol. Felly, ar gyfer yr gorchymyn hwn, mae rhaid i ni i mewnbynnu gyntaf yr gorchymyn Python ac wedyn namin M ar gyfer yr enw'r o'r meddolyn, sef VENV, sef Virtual Environment neu amgylchiad rhithiol, ac wedyn yr enw o'r amgylchiad rhithiol yr nes i greu, sef CogVideo, ac wedyn X2b fel hwn, ac wedyn yr gallu mewn osod rhif fel dyma'r cyntaf 1, cyntaf dyllangiad, felly y rhif 1, ac wedyn pwyso ar botwm ddodiad fel hwn. Ac wedyn i achros ar gyfer y cyfraith i gwblhau. Felly, yn arfer, mae'r hwn yn cymryd munudau o 2 funud. Felly, mae'n wedi gorffen yn llai nag funud. Felly, nawr, mae'n rhaid i ni i rhedeg yr gorchymyn fan yma trwy defnyddio'r taglen pip, sef sefydliwr ar gyfer iaith gynnu Python. Yn gyntaf cyn hynny, mae'n rhaid i ni i cymwysio yr amgylchiad rhithiol, sef yn gyntaf mewn bynnu yr symbol yr llawn atalnod, ac wedyn y gwagle, ac wedyn dot blaen slais, ac wedyn yr enw o'r pregell ar gyfer yr amgylchiad, CogVideoX-2b, ac wedyn yr pledell scripts, ac wedyn yr enw'r o'r gorchymyn, sef activate fan yma, fel hwn. Nawr, mae gyda ni yr gar fan yma, sef yr enw'r o'r amgylchiad rhithiol, i mewn yn y cronfachu Chrome fan yma, sydd yn arddangos ydyn ni'n mewn yn gyfredol i mewn yn yr amgylchiad rhithiol, ac wedyn yr yn gallu morio i mewn yn yr amgylchiad rhithiol fel hwn. Ac wedyn yr yn gallu gludo mewn y gorchymyn o'r blaen, sef yr un fan yma, ar ochr chwith. Mae hwn. Ac wedyn i bwyso ar y botwm ddodiad. Ac wedyn i achros ar gyfer sefydliad. Felly, nawr, ar ôl y 5 munud, mae'r sefydliad o'r pecynau wedi gorffen. Felly, fan yma, os ydyn yn rhestru pregellau i mewn yn yr pregell ar gyfer amgylchiad rhithiol, felly mae'n cynnwys y pregellau hyn ar gyfer yr amgylchiad rhithiol. Felly, fan yma ydyn gallu creu pregell newydd ar gyfer y cod tadiad, ac er enghraifft rhywbeth fel gyda'r enw'r def, er enghraifft, ac wedyn yna fe, ydyn nhw'n gallu creu y ffel codpaddiad fan yma, ac wedyn, i mewn yna fe, ydyn nhw'n gallu copio ac yn gludo y codpaddiad oddi wrth yr enghraifft hwn, oddi wrth yr wefan swyddogol ar gyfer yr model neu rhagdelw, trwy glicio ar yr eicon fan yma, i'w copio i mewn yn y docedfwrdd fan yma, ac wedyn i'w gludo mewn fel hwn. A dyna ni. I'w achub. Felly, os ydyn yn
edrych union yn y codad yn yma, felly mae'r disgrifiad yr hynod o gymleth. Felly os ydyn yn ytrach na defnyddio'r unfa yma, os ydyn defnyddio un yn semlach, felly gyda'r dim ond yr panda wedi ei gwisgo i mewn yn y siaced bychan coch gyda'r het man ac yn ystod ar ystol bren i mewn yn yr coedwig o bambw sydd yn dawel fel hwn. Felly, dyma'r y disgrifiad ac ar gyfer y rhif neu nifer o troedfedd yn gallu leihau hynny oedd wrth 50 i 1 fel hwn. Ac wedyn rydyn gallu rhedeg y codiad hwn sydd yn allbynnu a fideo i'r ffal i mewn yn y gall credredol gyda'r enw output.hp4. Felly dwi'n mynd i acib y ffel fan hwn a wedyn i rhedeg trwy mewnbynnu y gorchymyn Python ac wedyn gwagle ac wedyn main.py fel hwn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Nawr, cyn rhedeg yr prif rambawr o'r codtadiad hwn gyda'r hyfforddiannau ar gyfer y genedlaethol o'r fideo yn gyntaf, mae'n angenrhaid i mewnforio y llyfrgelloedd angenrheidiol hefyd. Felly, yn arfol, mae'r hwn yn gallu cymryd hyd at 8 awr. Felly, ydym ni'n mynd i adael yr cod hwn i rhedeg ac wedyn i dachwel ar ôl ychydig o oriau. Nawr, ar ôl oddeutu yr 8 awr, mae'r llyfrgelloedd wedi ei llawrythyd. Ac wedyn, ar ôl hynny, mae'n ein dechrau i rhedeg y codtaddiad, ond fan yma, mae gyda ni neges gwell i mewn yn y codtaddiad. Os ydyn yn torri lawr fan yma, a'r asbaniad oddi wrth y rhedeg o'r cod hwn, mae'n ein dweud mae'r TS tokenizer yn erbyn llyfrgell gyda enw sentence piece, ond nid oedd yn ei darfod i mewn yn yr amgylchiad. Mae angenrhaid i gwirio yr hyfforddiannau i mewn yn y dudalen fan yma. Felly dyma'r dudalen wefan ar GitHub grybellwyd i mewn yn neges gwell fan yma gyda'r enw o'r taflun sentence piece oddi wrth Google ac mae'r hwn y tokenizer neu'r tokeneidwr sydd yn drin ar rhanadaethu o'r testyn os ydyn eisiau i drin rhyw fath o'r maint sylweddol o'r testyn. Felly mae angenrhaid i ni defnyddio rhyw fath o'r offeryn i'r rhanadaethu yr testyn ar gyfer y cyfreithiad o'r meddalwedd. Felly fan yma mae'n dweud mae'r hwn ar gael i mewn yn y ffurf o'r llyfrgell oddi wrth pip, sef yr nesafydliwr neu yr rheolwr ar gyfer yr pecynnau ar gyfer Python. Felly, ynglyn ar pecynnau ar gyfer Python neu llyfrgelloedd, rydyn ni'n gallu llawrytho ac ei mensefydlu, rydyn ni'n gallu morlio i'r wefan fan yma gyda'r cyfeiriad o'r pe.org, ac wedyn os dwi'n nawr fan yma yn mewnbynnu yr enw o'r pecyn yn anghreidiol, sef sentence piece fel yma. Felly dyma fe fan yma. Felly, i datrysio yr problem neu trafferth fan yna, rydyn ni'n gallu rhedeg yr gorchymyn ar gyfer pip i mensefydlu yr llyfrgell gyda'r enw sentence piece. Felly, os ydyn eisiau i'r mensefydlu yr llyfrgell sentence piece, mae angenrhaid i ni i rhedeg y gorchymyn fan yma, sef pip install sentence piece. Felly, wedyn, os rydyn yn rhedeg y gorchymyn pip show sentence piece fan yma, fel hyn, i arddangos y manylion o'r fel hwn a'r cyfrifiadur hwn. Felly mae'n dweud nid ydy'r pecyn hwn wedi ei
canfod ar llyfrgell ar cyfrifiadur hwn. Felly nawr yn gallu rhoi pip install sentence piece fel hwn. Ac wedyn achos ar gyfer hyn i cyflawni. Felly, mae'n wedi gorffen ar ôl eiliadau. Nawr, os ydych chi'n unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn fel o blaen, sef Python, ac wedyn main.py, ac wedyn byso ar botwm dodiad, fel hwn. Felly nawr, mae gyda ni neges gwell arall sydd yn dweud nid ydy'r torch wedi ei cydnabod gyda'r cwda wedi ei gallogwyd. Felly, fel wrth yn meddwl o'r blaen, felly, oherwydd nad ydy'r cartyn yn fideo wedi ei sefydlu ar y cyfrifiadur hwn, felly, wrth yn disgwyl yr gwall neu perthnasol i'r diffyg o'r cartyn yn fideo. Ac mae'r neges gwell hwn ynglyn â'r cwda, sef technoleg sydd perthnasol i'r NVIDIA, yn perthnasol i'r diffygrwydd o'r diffyg o'r cartyn NVIDIA. Felly, dwi'n mynd i dachwelyd i'r cod tadiad fan yma. Ac wedyn, os ydyn yn chwilio ar gyfer y defnyddiad o'r llinyn CUDA, mae'n bodoli dim ond yn yr un lleol fan yma ar llinell 23. Felly, beth ydyn gallu gwneud yw ydyn gallu efallai, ddim yn gwybod os ydy'r hwn yr dadrysiad cywir, ond mae'n hwn ddim ond yn rhywbeth ydyn yn gallu arbrofi. Mae'r hwn yn hollol yn arbrofiadol. Felly dwi'n gallu newid yr CUDA i XPU fel hwn, ac wedyn i'r achub, ac wedyn i'w alfredig fel hwn. Unwaith eto, mae gyda ni yr neges gwell fel o'r blaen. Nawr, ar ôl ychydig o'r achwiliad, dwi'n wedi mewn osod ychydig o'r newidiadau i mewn yn y cod tadiad. Yn gyntaf, dwi'n wedi sylwi mas llinellau sydd yn llwytho i ffwrdd yr cyfrwaith i'r XPU, llinellau fan yma oddi wrth y llinell 14 i 17, sef pipe.enable model XPU offload, ac hefyd enable sequential XPU offload, ac hefyd pipe.vre, enable slicing, ac hefyd enable tilting. Ac hefyd, ddim wedi defnewid yr float 16 neu 16 neu 19 i'r float 32 fan yma. Ac hefyd, yn ytrach nac defnyddio yr device fan yma ar gyfer CUDA, dwi'n nawr yn benodi y device neu yr byget i defnyddio yr XPU, sef yr uned cyfreithio canolog fan yma, oherwydd does dim unrhyw cartyn NVIDIA ar y cyfrifiadur hwn. Nawr, os ydyn yn edrych ar perfyfiad o'r cof fan yma, neu o'r XPU fan yma, oedd wrth y Task Manager neu rheolwr gorchwilion. Felly ar gyfer yr XPU, mae'n rhedeg ar cant y cant fan yma, ac hefyd ar gyfer cof, mae'n rhedeg ar 95 y cant o 80. Felly nawr, does dim unrhyw neges gwell eto. Felly, dwi'n meddwl ydyn yn gallu achos ar gyfer y cyfraith hwn i orffen, ac wedyn gweld os mae rhyw fath o'r neges gwell yn arddangos neu nad ydy. Felly, cawn ni'n gweld. Felly nawr, ar ôl odeiti bron awr, mae'r cyfarwaith yn dal yn weithio, ond ynglyn â'r gyntaf traedfa, yr un fan yma, ar gyfer cyfreithio o'r fideo fan yma, mae'n wedi cyflawni cant y cant y cyntaf traedfa fan yma, ar ôl odeiti bron awr, ac os ydyn edrych ar
defnyddio o'r adnoddau ar yr carydwedd fan yma. Felly, fel ydych chi'n gweld, maen wedi defnyddio cant y cant o'r XPU ac ynglyn â'r cof, maen wedi defnyddio bron cant y cant o'r amser ac ynglyn â'r defnyddio o'r gofod ar disc caled, mae'n edrych yn hynod o brysur. Felly, dwi'n meddwl yr yn gallu gadael hwn i parhau i redeg, efallai ar erach neu oddeutu, ac wedyn yr yn gallu dachwelyd ac edrych unwaith eto. Felly nawr, ar ôl oddeutu yr ddau ar arall, mae gyda ni yr neges gwell arall sydd yn dweud fan yma mae'n eisiau llyfrgell gyda'r enw OpenXV, felly nad oes yr llyfrgell yn ei darfod yn eich ymgylchiad. Da chi'n gallu ei ymysgrifennu gyda'r pip, gyda'r gorchymyn pip install OpenXV, gysylltnod Python. Felly, os yr yn edrych ar y gwefan pe.org, felly, ac wedyn os yr yn gwneud yr archwiliad neu achwiliad ar gyfer y hyn, felly dyma'r llyfrgell OpenXV Python ar gael drwy'r rhedeg yr meddalwedd pip. Felly dwi'n mynd i rhedeg hwn drwy rhedeg y gorchymyn pip install OpenXV cysylltnod ac wedyn Python ar hwn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad unwaith eto ac hwn. Ac wedyn nawr, ar ôl oddeutu munud a hanner, mae'r OpenXV Python wedi ei ymsefydlyd, ac wedyn dwi'n mynd i arwedig yr un gall mynd bar o blaen, sef Python main.py fel hwn. Ac wedyn, efallai mae angen i achos yr dwi ar arall ar gyfer hyn i gyflawni neu i derfynu gyda rhyw fath o neges gwach unwaith eto. Cawn ni'n gweld. Felly, fan yma, dyn wedi gadael yr gyfraith i weithio drosodd y nos, ac nawr yn y bore, dyn wedi dychwelyd, ac dyma'r cyfraith wedi ei gyflawnwyd, heb unrhyw neges gwach o gwbl, ond gyda'r neges sydd yn dweud mae'n argymell i defnyddio'r llyfrgelloedd export to video neu i allforio i fideo gyda'r llyfrgelloedd image.io ac hefyd image.io cysylltnod FFmpeg fel yr ochr cefn a'r ochr cefn. Felly mae'n dweud nid ydy'r llyfrgelloedd yn bresennol yn eich ymgylchiad. Mae'n ymgeisio i defnyddio yr ochr cefn OpenXV hanesyddol i allforio fideo. Felly, mae'n dweud fan yma y bydd yr cynhaliad ar gyfer yr ochr cefn ar gyfer OpenXV yn ei israddwyd yn yr dillangad dyfodol o'r diffusers. Diffusers yn yr ystyr o'r anrynwyr neu'r gwasgwarwyr. Felly nawr, os ydych yn edrych union yn y bygell ar gyfer y cod hwn, mae gyda ni ffeil newydd gyda'r enw output.mp4, sef yr ffeil ar gyfer y fideo. Felly nawr, os ydych yn clicio arno fe fel hwn, felly mae'n rhedeg yn yma, ond mae'r sgrin yn hollol di, oherwydd dwi'n meddwl y rheswm cysylltig neu berthnasol i'r neges addangswyd ar y sgrin, sef oherwydd nad oedd y llyfrgell anghredol ar gyfer yr
image EO neu'r image EO cysylltnod FFmpeg. Felly roedd anghraid ar gyfer yr cod fan yma i defnyddio llyfrgell ar gyfer yr OpenXV hanesyddol. Felly dyma'r rheswm ar gyfer yr sgrin D. Felly nawr, os rydych dychwelyd i'r gwefan ar gyfer yr archwiliad ar gyfer archwiliad o'r llyfrgelloedd ar gyfer Python, sef pe.org, ac wedyn gwneud yr chwiliad ar gyfer image EO. Felly dyma fe, fan yma, mae'n ar gael pan ordyn yn defnyddio yr taclen pip i mewn sefydlu y llyfrgell ar gyfer Python. Ac hefyd os ydych nawr yn archwilio, neu chwilio ar gyfer image EO, gysylltnod ac wedyn FFmpeg fel hwn. Felly mae hwn ar gael hefyd. Felly dwi'n meddwl yr cam nesaf yw mae angen i ni i mewn sefydlu y llyfrgelloedd hyn, ond cyn hynny dwi'n mynd i addasu yr cod yn ychydig. Dwi'n mynd i rhoi yr argraff nod neu'r arfaeth o'r dyddiad amser yn y codtadiad, fel yr yn gallu gwybod maint o amser ar gyfer yr rhedeg o pob rhanbarth o'r codtadiad fan yma. Felly ar gyfer hyn, mae angen i ni i mewnforio yr llyfrgell ar gyfer yr amser ac hefyd dyddiad ac hefyd yr llyfrgell ar gyfer amser fel hwn. Ac wedyn ar y dechrau rydyn gallu arbennu neu yn unig yr llyfrgell ar gyfer amser a dyddiad. Ac wedyn yn gyntaf mae angen i benodi mewn yn yr afiolyn gyda'r enw 9 fan yma yr amser a dyddiad cyfredol fel hwn. Ac wedyn mae angen i ni i arbennu hwn. Fel hyn. Ac wedyn i ffurfweddu yr amser a dyddiad fel hwn. Ac wedyn gwneud yr un peth sef i arbennu yr amser a dyddiad i mewn cyn yr gorchymyn nesaf fel hwn, ac hefyd fel hwn hefyd. Un ar y diwedd fel hwn, ac wedyn i achub y ffeil fel hwn, ac wedyn nawr yr yn gallu rhedeg y gorchmynion i mewn sefydlu y llyfrgelloedd anghreidiol. Yn gyntaf, image EO fel hwn, pip install gwacle ac wedyn image EO fel hwn. Dyna ni. Ac wedyn yr image EO gysylltnod. Ac wedyn FFmpeg fel hwn. Ac wedyn pwyso ar botwm dodiad fel hwn. Ac nawr mae angen i ni i ailrhedeg yr rhagen hon, sef Python, ac wedyn main.py, ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad. Felly, i mewn yn y ffyrdaeth o'r dyddiad, felly mae angen i ni i ymwneud dwbl dyfnod neu dwbl yn y fe fel hwn. Fan yma hefyd. Ac hefyd fan yma hefyd. Unwaith eto i achub y ffeil, ac wedyn i rhedeg yr gorchymyn unwaith eto fel hwn. Felly nawr fan yma mae gyda ni
dyddiad ar amser. Felly, mae'n dechrau ar 39 munud ar ôl 9 o'r gloch yn y bore. Felly, ydych chi'n gallu gweld y maint o'r amser mae'n cymryd i cyfreithio ar pob un o'r rhanbarthau. Felly, cawn ni'n gweld ar mynd i dychwelyd yn hwyrach. Felly nawr, ar ôl oddeutu un o'r hanner o'r cyfarweithio, mae'r rhaglen hon wedi cyflawni. Felly, fel da chi'n gweld, mae'r rhaglen yn dechrau ar 39 munud ar ôl 9 o'r gloch yn y bore, ac wedyn mae'n gorffen am 51 munud ar ôl 10 o'r gloch yn y bore hefyd. Felly, roedd hynny yn cynnwys un awr a 12 funud. Ac wedyn, os ydych chi'n edrych mewn yn y pregall ar gyfer codiadau hwn, felly dyma'r fel arbenedig gyda'r enw output.mp4, ond y tro hwn, pan ydyn yn chwarae y fideo fan yma, felly ydyn yn cael yr un sgrin sydd yn hollol di fan yma. Ond dwi'n sylwi ar y dechreuad o'r fideo fan yma, dwi'n gwybod dwi ddim yn gwybod os mae hynny yn arddangos ar yr fideo, ond mae gyda ni ychydig o'r lliw sydd yn o'r ychydig yn golau ar dechreuad fan yma ar yr ochr. Felly, dwi'n ychydig yn gobeithiol gyda'r hwn yn fwy nac o'r blaen. Felly nawr, os ydyn yn dachwelyd i'r codiad fel hwn, ac wedyn, ar gyfer yr enw'r o'r ffail arbenedig, ydyn yn gallu enghraifft mewn ysod dyddiad ac hefyd yr amser ar gyfer hwn, fel hyn. Ac wedyn, yn y rhagnac defnyddio dim ond yr un o'r rhaidfar ar gyfer yr gwasgariad neu'r anrhynhoiad o'r fideo os ydyn er enghraifft defnyddio 5 rhaidfar fel hwn, ac wedyn nawr os ydyn yn achub y ffel, ac wedyn unwaith eto yn anirhedig fel hwn. Felly nawr, mae'n dechrau am oddeutu y chwarter wedi 1 o'r gloch yn y prynawn, ac wedyn, efallai os ydyn yn defnyddio nawr yr 5 rhaidfar yn ytrach nac dim ond yr un, efallai fe allai hynny yn cymryd hyd at 5 neu 6 awr i'w gyflawni, ond can ni'n gweld, felly ydyn ni'n mynd i dychwelyd yn hwyrach ac edrych ar cyfraith hon. Felly nawr, ar ôl oddeutu 4 awr, mae'r rhaglen wedi gorffen, ond mae gyda ni yn y gwall fan yma sydd yn berthnasol i'r arbenniad o'r enw o'r fideo fan yma. Felly nawr, os ydyn yn agor y ffeil fan hwn, sef main.py, mae'r hwn berthnasol nid i'r AI neu dealltrydd cyfredol, ond i'r enwi o'r ffeil ar gyfer yr fideo. Felly mae'r hwn yn anghywir. Oherwydd ydyn yn ymgeisio i gydadodi fel llunyn y gorchrych naw oddi wrth y gorchrych date-time fan yma. Felly, os ydyn eisiau i allbennu y llunyn, neu i gydodi y llunyn, mae angen rhaid i ni i rhedeg neu galw ar ffwythiant oddi wrth y gorchrych hwn gyda'r enw strftime, sef strf time, ac wedyn i ffurfraiddu ffyrdd o'r amser ac hefyd dyddiad fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i acib y ffeil, ac wedyn unwaith eto, mae angen rhaid i ni i galw y ffyrthiant unwaith eto, sef Python main.py, ac bydd hwn yn cymryd oddeutu 4 awr arall.
Felly, ar mynd I dachwelyd ar ôl hynny. Felly nawr, ar ôl odeiti 3 awr, mae'r raglen wedi gorffen. Maen nhw wedi cymryd gwmws y 3 awr ac wedyn yr 12 munud. Felly, os yr yn edrych I mewn yn y bygell ar gyfer y raglen hon, felly, fan yma, mae gyda ni yr ffel ar gyfer y fideo newydd gyda'r dyddiad ac hefyd yr amser. Ond pan ydyn yn chwarae y fideo hwn, felly dyma'r canlyniad. Ydyn yn gallu gweld dim ond y sgrin gwerth gyda ychydig o'r cylch neu yr pel neu ffyrdd I mewn yn y canol sydd yn crwn. Felly, dwi'n meddwl y rheswm ar gyfer yr pyliad fan yma yw oherwydd ydyn dim ond yn ambenodi neu gosodadu yr nifer o'r tramfedd ar gyfer y genedlaethol o'r fideo I fod yn 5 yn arferol. Maen nhw'n yn argymell yr 50, ond os ydyn yn gosodadu y 50, fe fyddai hyn yn cymryd hyd at efallai yr 48 o'r oriau ar yr cyfrifiadur hwn heb y cartyn Nvidia. Felly ar y pwynt hwn, beth dwi'n meddwl dwi'n mynd I wneud yw dwi'n mynd I adolygu yr codadad unwaith eto, ond edrych nag I defnyddio yr nifer o'r troedfedd I fod yn 5. Efallai yr yn gallu defnyddio neu ambenodi nifer o'r troedfedd I fod rhywbeth fel yr 20. Fel hwn. 20. Ac wedyn, ar gyfer y disgrifiad o'r fideo, sef yr cymell o'r fideo fan yma, efallai ydyn yn gallu defnyddio yr un cymell fel ordyn yn defnyddio ar gyfer yr genedlaethol o'r lluniau gyda'r ci anrhedig I mewn yn yr Pro. Felly nawr ar gyfer y cymell mae gyda ni y disgrifiad yr olygfa'r ffotograffig o'r ci anrhedig I mewn yn y Pro ar y dydd heulog. Ac hefyd gyda'r nifer o'r troedfedd ar gyfer yr cyngloi, ar gyfer inference neu didwydd neu enwydd neu cydgloi wedi ei gosodwyd I 20, felly dwi'n dyfalu efallai y gall hynny yn cymryd hyd at odeiti 12 awr neu mwy I gyflawni. Felly nawr ar y pwynt hwn dwi'n mynd I acib y ffel fel hwn ac I amadal ac wedyn dwi'n mynd I rhedeg unwaith eto y Python main.py fel hwn ac wedyn ac rhaid I achos odeiti 12 awr dwi'n meddwl. Felly ydyn ni'n mynd I dachwelyd ar ôl hynny. Nawr, ar ôl odeiti yr 7 awr, neu I fod yn gymwys ar ôl yr 7 awr ac 1 funud, mae'r rhaglen wedi gyflawni ac os yr edrych I mewn yn y bygell ar gyfer y codiad fan yma, mae gyda ni yr ffel fideo newydd fan yma gyda'r yn y maint o'r 2 megabyte. Felly os ydyn yn clicio arno fe, beth sy'n digwydd? Felly fan yma mae gyda ni fideo o'r ci yn rhedeg I mewn yn y Pro yn y dydd heulog. Ac dwi'n meddwl ar gyfer maint o troedfedd sydd
ddim ond 20 oherwydd maen nhw'n argymell os ydych eisiau i genedlaethio yr fideo, maen nhw'n argymell i ddefnyddio yr 15 o troedfedd, ond os dwi'n yn gwneud hynny ar y cyfrifiadur hwn, fyddai hynny yn cymryd o ddeutu hyd at yr 24 o'r oriau. Efallai dwi'n gallu prawfholi neu ymgeisio gyda hynny yn hwyrach, ond beth mae'r hwn yn arddangos yw os dwi'n yn hollol difrif ynglyn â'r genedlaethol o'r fidoedd trwy'r AI neu yr dealltwriaeth cyfrifol, felly mae'n argraff i mi i defnyddio'r caledwedd gyda'r maint o'r pŵer i mewn yn yr cyfreithio, i mewn yn y prosesu sydd yn cyfaddas ar gyfer yr gorchwil oherwydd dwi'n yn demlo mae'r 7 awr ar gyfer yr 6 eiliad o fideo yn ychydig yn rhy araf i dweud y gwir, yn ychydig yn rhy hir. Os ydych chi'n mynd i, enghraifft, i genedlaethol y fidoedd ar gyfer cwsmeriaid, felly dwi'n meddwl mae'r 7 awr ar gyfer y 6 eiliad yn hynod o'r ymgynghyrchiedig. Ond os ydych chi'n yn siarad ynglyn ar yr agwedd o'r llun, felly ydych chi'n gallu, dwi'n gallu ar y cyfrifiadur hwn fel arddangoswyd i mewn yr fideo o'r blaen yn genedlaethol yr llun sefydlog yn gyflym i mewn yn yr eiliadau, ond os ydych chi'n eisiau i wneud yr un peth ar gyfer y fideoedd, mae'r hwn yn cymryd yr oriau. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae y fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych wedi mwynhau ac yn ei darfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.